IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Lawrence, good morning and please come in. Yes, Idol Bernard, good morning. Maragsakan ni Miss Rosalisa Domingo, Brigada Coordinator iti Eladio V. Barangan Memorial Elementary School, iti Ili Asa Nicolas. Anang ipakamo iti kalkalpaslaing kick-off ceremony da para iti Brigada Eskwela 2025. Kunati maestra, anang ipagpaseta iti pagadalanda nga Eladio V. Barangan Memorial Elementary School nga idadauluan ni Mrs. Rolen Oracion, a principal iti nasa o pagadalan ken nagduduma as stakeholders iti nagturong ken agturong tupay iti mismo a pagadalan para iti daytoy nga aktibidad kas bilang preparasyon iti panaglukat ti klase into no June 16, 2025. Imbatad di mga sursuro nga da iti maysa a pribado a kumpanya amang tulong kadakwada ket dayta ti Abenson dayto man ti paset ti panagsalita iti nadakamat a mga sursuro. Ragsak kami nga mama estra dito sir ket action ti eskwela ta to dagiti parent. Muna i-off di mesa. Okay, so detoy iti paset iti panagsalita pa ay ni Miss Rosalisa Domingo. Correct ka, kata i-off mo yung una. Yung una kanina is kay i-off mo yung kay Joanne para mapasok mo kay Lawrence. Ayan, para hindi siya magdoble-doble. Right click. Off yun. Lawrence, pasok. Right click. Interact. Jesus, no. Nalalaing pa ni Trixie ko na lang aro din. Tira. Administrasyon. Go. Ragsak kami nga mama estra dito sir ken iti administrasyon ti eskwela ta adu dagiti parents ken stakeholders mi nga naayat nga imay tim mabuno kadeti nga taritnong sir ken adamit dagiti kakadwa mi iti private kas iti Abenson company. Okay, so anamot dagiti imununan nga inobratay tatangal daw ma'am. Ti in request ni apo mga principal sir ket ti panakaserra dagiti naperperdi nga interlinks iti amyanan aparte iti eskwela likodan iti kindergarten room ta iso ti gapu ngamin dagiti pagserserkan dagiti nagkaiwara nga dingwen no tattao pagserkan di tattao nga agtakaw kasi sir. Okay. So ma'am, gapo iti daytoy brigada eskwela namnamente kadi nga dupay dagiti umay to makitabuno iti daytoy? Yes sir, kasi dati nga brigada eskwela sir ket maaramid iti unag iti 5 nga aldaw sir. Okay. So anapay dagiti rumbeng nga madalosan ken maurnos ma'am ditoy dati ito maayan ti sango ti gate ni sir ket napunpundo pay lang iti batbatuga po iti panakalepas ti panag plaster digiti kanal ti sango sir ken no adan to stakeholder mi nga mangidonar iti pinta ket agpapinta kami iti school fence ni sir. Dayta iti paset iti panagasarita ni Miss Rosalisa Domingo. Kabayatan na itatangal daw Idol Bernard iti naituding panagturong iti grupo ti riders one of force multipliers nga idadauluan ni Mr. Louis Bonifacio tapno iti kasta ket magipagpaset iti daytoy nga aktibidad. Damag na ado manipod sa Nicolas para ti IFM News. Idol Lawrence Corpus Martinez, tatak! Aremen! Thank you so much, Idol Lawrence, with that Brigada Eskwela.